Pengangguran Indonesia. Kita alhamdulillah kam kaduat organisasi si kadu berbadan hukum tembok lagi jemo wat SK jak ke Sebangpol kadu mulai teh nako si diketuai andahane puaki kam Wahyu dia selaku ketua umum PPI Persatuan Penganggur Indonesia dan sekretaris Abah Dul Tenggalan. Bendara Mang Bendara sama Mang Gendok. Oh, Mang Gendok. Mang Gendok. Penganggur sampe duk duit. Budgeter. Pengangguran udi medok. Medok usul ku infus juga gawah. Jadi lagi ngerap awal udi pengadaan amben. Jadi penganggur sebagai anyak-anyak di amben kita. Kersi-kersi mah main om. Amben siaga disampai ko kodonan ketua. Bang ketua api-api ini ngerap. Wah. Pakai pertama dia kan fokus nih organisasi kamji si jelas penataan struktur pak. Jadi kamji kadu uat di 10 kecamatan di Kabupaten Pesawaran. Tinggal saya kecamatan lagi ya Kamanggung itu. Di mana persatuan nah? Di Pondok Bidada. Oh iya iya. Uli na si payasa nyepok jema Budi. Oh, Dudi sing nganggur. Alah justru Dudi anggota sepeling kami. Anggota paling kami pun tidak ada. Bahasanya Dudi kau nyodok nih ke kuku. Mana? Aku aja ketebang saking payahnya Dudi, oleh hak Dudi hak kerja unyin. Angun kau Dudi kan namun usaha. Uli lamun produk amben Dudi tegak nih Dudi. Tapi inji mone. Fokus ham persatuan pengangguran dia jelas nih. Lain masalah pengangguran nih. Kok jam kerja? Asal ia lain PNS terekrut. Nah, direkrut. Jadi pengangguran. Artinya dia kaduat buat khusus ya sangun perintah nih. Ini kan program nasional. Program nasional sih harus 100 0 100 anaknya pemerintah kita. Cocok. Pemerintah pusat ini kan kadu mencanangkan untuk pengangguran-pengangguran bener kan harga di dibiayai lah nih kan kena. Paling tidak kamu kaduat organisasi nih. Jadi kaduat wadah. Api pun bentuk nih bantuan jak pusat ini pun kata melalui organisasi. Cuman siaga cepatnya amben nah. Yo si jelas amben si paling pertama. Wacana ke depannya ke Pak Sekretaris? Sebenarnya wacana ke depannya ini lagi tersusun yo, tersusun karena sebuah organisasi kami harus berkembang dan mengaung nah suara sehingga menggeliat organisasi kami jadi organisasi percontohan bagi Kabupaten Sibare, Provinsi Sibare, dan insya Allah benar ya, api di pusat ini agak dipimpin andine purnawirawan pensiunan kia. Lagi. Insya Allah ya benar jadi agak ngurus pada ketua umum sekaligus penasehat. Pengurus hukum jadi tapi kami juga adu bahasanya adu legal legal ya do. Ya selama ini kan orang ngaku-ngaku kita mangedo badan hukum ini mangedo. Ule SK aja BPPO mah dulu wah. Oh wah. Ya ini MUI aduh wah. Sertifikat halal. Nih, jadi ini fokus nih program awal ini selain masalah penataan struktur organisasi karena ambenisasi you know. Ya, pertama sekali. Ambenisasi dan juga selang infus. Kepa pengguna nih kata Bang Kejen puaki unyin pandai selang infus sudi uli ki pengangguran siapa dewe pagi ini mak sarapan buat agak kepa mo nih paling tidak kita buat si kebetulan dawa tersepuh ke selang nih awak promah zaman selang infus jelas promah nah ada sekretaris no pakai kelapa ki wa infus ya nah alternatifnya wa infus tinggal selang nih kau mungkin pengadaan selang enggak ja dinas kesehatan dacok bantu dacok lah uli kuliah di api kelakna rumah sakit umum di lamun lah jujur tinggal ngodok awak kami daur ulang temadan mun jaga di suahen dia tinggal si payah na ambenisasi nji uli kam butuh pekerja lamun tidak nah bayang kosa sedangkan ki sedangkan kam ki melibatkan pekerja menyalahi aturan RT lah pengangguran dah ketika kia kerja nah aduh kau solusi ini wat Jadi lagi buat pembangunan proyek juyu deh. Nah, jadi kamu memanfaat kok kertas semen nih. Nah, kertas semen pakai untuk basuh. Pakai tak apar. Oh, yo pakai di atas amben. Jadi artinya keji si kamji selaku pengurus lah untuk PPI ini memanfaatkan barang-barang si kadu mak terpakai lagi yang dari masyarakat. Ya bilang nih si kami ngebeli barang baru, berarti ini lain dia pengangguran sih kam, jangan berduit ini. Ini wajar emang ya. Nah yo, nah jadi jama dinas terkait, gego dinas kerajinan, ketubang hak, ketubang hak wat kerajinan-kerajinan jak bambu anyam, mak laku, dan sisa-sisa sisa pameran pakai. Nah jama dinas kesehatan jena api jena impus selang impus, bekas selang impus. Tapi kiwat njimon ya pi botol-botol impus si mak kepakai ya dikirim mon ya jual langsung kok. Nah, lah dong. Nah, jelas. Menyalahi ada RT nah. Ini menghasilkan rupiah. Lain masalah anak uli agak diwakaf konsumsi gitu. Oh, yo, temen dong, masuk akal. Walaupun akan pengangguran, pahala uli pengangguran. Kepalanya mana setabu tidak. Iya. Kepaki misalkan wat siaga api kilangnya anggota baru, kacaka daftarnya kepa nih, sekretaris. Ini masalah nah, sekretaris. Sekretariat kami Pak, kalau tunjuk namanya. Sebenarnya Pak ya dia. Uli persyaratan uli. Iya persyaratan kena siaga oh bawa ya nyawa tinggal nganggur. Paling utama nganggur, ambil kacamata. Uli agak kan perlu surat, nyani-nyani surat menyurat, memang duit. Pakai duit. Iya, ya masuk akal. Jadi mana pernyataan sikap pribadi. Pertama uli ya katong dengan keadaan budak sedih. Nyawa kok api pengangguran. Kayak mone ya udah wat kutak na yo. Pakai api kutak. Jadi isi nudi kelantung. Aduh mak beli rokok. Si jelas beno setelah jadi anggota beno wat kartu. Kartu pengangguran. Jadi midi Pak IPA, jadi sangat bermanfaat. Ya dong. Mada itu kamagana mudah pokoknya kita ada kartu nah. Misalnya agak cakap kapal terbang, jadi aku kau pengangguran. Ini pengangguran. Komunitas. Komunitas. Jadi kebetulan di IPA jajak aku gawo. Ya anji jak komunitas pengangguran Indonesia. Nah, asli. Kalau paham cingin dia. Kepa agak banyak pengangguran. Jadi benar paling ayo kita naikin dudi mengan bahasan mengan di dapur gawo. Bang tidak tidak batu. Tidak nanti dikumpul. Nah, Ji, alhamdulillah kamu katongan Ji pengangguran saya. Nah, Ji, aduh daftar nih. Ada dong. Imran. Nah, Ji salah satu kader pengangguran. Saya kadu deklarasi. Kenal kepada dewan penasehat nih. Ya, nah, penasehat saya kadu den ya. Koci bang, koci bang. Bang koci, koci. Ini dewan penasehat. Ini selalu menasehati halal si baik. Kata bang. Selalu. Adek nih. Kita oleh kadang penasehat ini selalu ngici dan nganggur wi, dan nganggur wi. Selalu bertentangan nih nah cawan. Harus cawa kan aduh masuk. Ampen jenuh masuk penjara. Iya. Impus jenuh masuk. Jak penasehat sih mana? Alhamdulillah kuat masuk penjara penasehat. Kita pesan nenda jenuh si sakit kok. Pengangguran. Penganggur itu. Kepakut di persatuan penganggur Indonesia.